Heilbrigðisráðherra segir skort á heilbrigðisstarfsfólki vandamál á heimsvísu. Stjórnvöld eru að reyna að fjölga hjúkrunarfræðingum en það sé á ábyrgð Landspítalans að koma í veg fyrir að alvarlegt ástand skapist. Ný ríkisstjórn í Bretlandi hefur tekið upp harðari afstöðu gagnvart Evrópusambandinu, segir Ólafur Harðarson stjórnmálafræðingur. Boris Johnson nýr forsætisráðherra segir ekki hægt að fallast á núverandi samningum útgöngu úr ESB. Hitamet féllu víða á meginlandi Evrópu í dag og stjórnvöld hafa gefið út viðvaranir vegna hitabylgjunnar sem nú gengur yfir. Nýtt met var sett í París þar sem hitinn náði tæpum 43 gráðum. Þingmaður Pírata segir að skipun Ásgeirs Jónssonar í embætti seðlabankastjóra veki ekki traust á stjórnvöldum. Hún hafi verið ótímabær vegna starfa hans fyrir bankahrunið. Gangandi vegfærendur í Lækjargötu geta nú séð hve lengi grænaljósi mun loga og hve langt er í að það kvikni á því á ný. Vonir standa til þess að þetta auki umferðar öryggi við Lækjargötu. Komið sæl. Heilbrigðisráðherra segir þá ábyrgð Landspítalans að koma í veg fyrir að mannekla og álag skapi alvarlegar aðstæður. Ábyrgð stjórnvalda snúið að langtímabreytingum en ástandið í heilbrigðismálum eigi að vera komið í gott horf árið 2030. Stjórnendur Landspítalans hafa beðið gjörgæslu hjúkrunarfræðinga í sumarfríi að koma til vinnu til þess að bregðast við alvarlegri manneklu á hjarta- og lungnaskurðdeild spítalans. Enginn hefur svarað kallinu en samkvæmt upplýsingum frá spítalanum fer ástandið skánandi þó að álag og mannekla sé viðvarandi. Það er náttúrulega ekki ásættanlegt en það er samt sem áður verkefni spítalans að finna út úr því og verkefni stjórnvalda að finna út úr þessu til lengri tíma þannig að við getum ekkert annað gert heldur en það að sinna okkar verkefnum. Ég að sinna því að koma í gegnum þingi heilbrigðisstefnu þar sem einn af megin köflunum varðar mönnunarmálin og mannauðsmálin. Og spítalinn með því að reyna að í raun og vera hnika málum þannig til að spítalinn forðist uppákomur af þessu tagi. Í byrjun árs kynntu stjórnvöld aðgerðarpakka til þess að fjölga hjúkrunarfræðingum hér. Það snýr meðal annars að starfsumhverfi, launum, vinnutíma, fjölgun námstaða fyrir hjúkrunarnám og að greiða götu nema sem og breytingu á refsi ábyrgð heilbrigðisstarfsfólks. Þannig að við erum, ef ég má svo orði komast, búin að setja málið, þyngja pundið í málinu í raun og veru og setja það framar á dagskrá stjórnvalda með því að láta það ekki bara vera á borði heilbrigðisráðherra á hverjum tíma. Ég vona þetta að það komi eitthvað út úr þessu en það er ekki lausn sem að við komum til með að sjá í næsta viku eða næsta mánuði. Heldur er þetta langtímaverkefni og eins og þú bendir á þá hefur verkefni verið fyrir framan okkur áratugum saman og verður það örugglega hríð en miðað við heilbrigðisstefnu sem er nú samþykkt að þá ætlum við að vera komin með þetta í ásættanlegt horf og horf sem er í raun og veru til fyrirmyndar á árinu 2030. Svandís segir Landspítalann hafa flutt inn hjúkrunarfræðinga í einhverjum mæli til þess að bregðast við manneklunni. En því miður er staðan þannig að þetta er viðfangsefni landanna í kringum okkur líka. Mönnunarvandi í heilbrigðisþjónustu er verkefni sem að Alþjóða heilbrigðismálastofnunin er að setja á dagskrá líka. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, segist að forgangsmál að undirbúa mögulega útgöngu Breta úr Evrópusambandinu án viðskiptasamnings. Hann hafnar ákvæðum sem búið var að semja varandi landamæri Írlands og Norður Írlands. Nýjir ráðherrar í stjórn Johnsons mættu í Downingstræti 10 í morgun á fyrsta fund nýrrar ríkisstjórnar. Johnson stokkaði upp í stjórnarliðinu. 17 ráðherrar sem voru stjórn Theresa May eru hættir. Einarðir stuðningsmenn Johnsons eru mættir í staðinn. Afstaðan hefur harðnað frá því sem áður var, segir Ólafur Harðarson stjórnmálafræðingur. Boris Johnson hefur stokkað upp í stjórninni, meiri uppstokkun heldur en nokkurn tíman áður. Nú eru harðir Brexit-sinnar eiginlega allir í stjórninni og Johnson hefur klárlega sagt að hann stefnir að hörðu Brexit eða Brexit án samnings ef samningar takast ekki. Mm-hmm. Og það er sem sé ný lína, harðari lína í Brexit heldur en var. Og svo lína kom í ljós í breska þinginu í morgun í fyrstu stefnuræðu nýs forsætisráðherra. Ekki væri hægt að sætta sig við núverandi útgöngusamning við Evrópusambandið og nú væri forgangsmál að undirbúa mögulega útgöngu án samnings. No country that values its independence and indeed its self-respect could agree to a treaty which signed away our economic independence and self-government as this backstop does. A time limit is not enough. If an agreement is to be reached,
it must be clearly understood that the way to the deal goes by way of the abolition of the backstop. Leiðtogar aðildarríkja Evrópusambandsins hafa ítrekað lýst því yfir að þeir vilji ekki semja upp á nýtt útgöngu Breta og hvað þá stöðuna á landamærum Írlands og Norður-Írlands. Johnson stendur einnig frammi fyrir því að þingmenn eru ekki á sama máli og hann útgöngu Breta úr ESB. Meiri hluti þingsins vill ekki útgöngu án samnings. Meiri hluti stjórnarinnar þrjú sæti núna. Nokkrir þingmenn íhaldsflokksins, til dæmis Ken Clark, eru mjög líklegir til að samþykkja vantraust ef að Boris Johnson reynir að fara út án samnings. Þannig að verði sú leið farin stjórnin augljóslega í fallhættu. Nú forseti framkvæmdastjórnar ESB sagði nú rétt fyrir fréttir að ekki kæmi til greina að semja nýju útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Sá samningu sem þegar liggi fyrir sé sá besti sem í boði Þetta kom fram í samtali hans við Boris Johnson í dag og það nánar má lesa þetta inn á roof.is. En forsvarsmenn álversins Rio Tinto í Straumsvík vita ekki hvenær kerskáli 3 verður endurreistur eða hvað það taki langan tíma. Samkvæmt upplýsingafulltrúa álversins það yfirlýst stefna fyrirtækisins að koma honum aftur í gang. Nú unnið að því að koma jafnvægi á kerskála 1 og 2 en slökkt var á allri vinnslu í skála 3 á sunnudag eftir að ljósbogi myndaðist í einu kerinum. 480 ker eru í álverinu, 160 í hverjum skála. Allur skáli 3 er nú úti sem og 18 ker í hinum skálanum. Rúmlega 300 ker af 480 eru nú í gangi. Nýtt súrál kom til hafnar í fyrradag og samkvæmt upplýsingum frá Straumsvík lítur það vel út, en það tekur tíma að keyra það inn í kerfin. Þingmaður Pírata segir að skipun Ásgeirs Jónssonar í starf Seðlabankastjóra hafi verið ótímabær. Skipunin veki ekki traust vegna tengsla Ásgeirs við bankahrunið. Ásgeir Jónsson, hagfræðingur og forseti Hagfræðideildar Háskóla Íslands, var í gær skipaður Seðlabankastjóri og forsætisráðherra Íslands. Hann tekur við starfinu 20. ágúst. Þrátt fyrir ítarlegan rökstuðning hæfisnefndarinnar og forsætisráðuneytisins hefur skipun Ásgeirs verið gagnrýnd. Hann var á árunum fyrir hrun forstöðumaður greiningadeildar og aðalhagfræðingur Kaupþings og síðar Arion banka. Ummæli hans frá því maí 2008 hafa verið rifjuð upp í dag, en það sér Ásgeir umræðum að bjarga þurfi bönkunum þremur hysteríu og að bönkunum vegni þokka lega. Á meðal þeirra sem hafa vakið máls á skipun Ásgeirs Björn Leví Gunnarsson, þingmaður Pírata. Hann geti ekki dregið mat hæfnisnefndar í Eva, en telur mikilvægt að skipun Seðlabankastjóra sé skoðið í stærra samhengi. Persónulega og faglega hef ég engan efa það svo sem, það sem að búa að skila slíku mati á umsækjendur en það, við erum með stærra samhengi en það í þessum málum. Það sem að við erum ennþá að glíma við áhrif eftir hrun áranna. Þegar við vítum það ekki eins og þá varlega að segja við sem búin að gera upp hrun árin og hvað þá þann svona leikanda sem var kannski daldið svona klappstýra í því á þeim tíma. Og ég tel það vera ekki traustvekjandi fyrir Seðlabankann og stjórnvöld yfir leitt að þessi staða sé komin upp núna, að þessi búið ráða á þennan hátt í stöðu Seðlabankastjóra. Fulltrúar annarra þingflokka sem fréttastofa ræddi við í dag gera ekki athugasemdir við skipun Ásgeirs í embættið. Og þá það veðrið því hitamet féllu víða í vesturhluta Evrópu í dag og stjórnvöld í nokkrum ríkjum gaf út viðvaranir vegna hitabylgjuna sem gengið hefur yfir meginlandi síðustu sólarhringa. Í Belgíu fór hitinn í fyrsta sinn síðan mælingar hófust árið 1833 yfir 40 gráður og það verður aldrei verið eins heitt í París. Svona leit hitakortið út fyrir vesturhluta meginlands Evrópu í dag, eldraukt hvert sem litið var og spáin gekk eftir. Í vesturhluta Þýskalands, nálægt landamærunum að Belgíu, fjall hitametið ekki einu sinni heldur tvisvar, fyrst í gær og svo í dag í Lingen í Nýtasaksen, þar sem hitin fór í 41,5 gráður síðdegis. Í gær fór hitin í Belgíu í fyrsta sinni við 40 gráður síðan mælingar hófust árið 1883. Þá var 40,2 gráður í Lýs, svo 40,6 í Kleinbrókel, austur af Brussel. Í Cambridge í Bretlandi fór hitin í dag í 38,1 gráðu. Það næstmesti hiti sem mælst hefur þar í landi. Metið 38,5. Og svo það París, 40,6 gráður. Heitasti dagur í borginni, síðan mælingar hófust. I'm from the Netherlands, The Hague, and it's usually not hot there. It's actually very cold and rainy. And I didn't expect it to be so hot today and the whole week it's really not funny actually. It's so hot and
it's really hard to get water here because in the Netherlands you can drink from the fountain and from your douche, and here it's not possible. So it's really hot and you get dehydrated really fast. Sjálfboðaliðar Rauðakrossins í París hafa dreift vatni í dag meðal þeirra sem hafa ekki eigin hús að venda. Í Bretlandi hefur hitabylgjan raskað lestasamgöngum og í Lundunum var lögregla kölluð til vegna óláta í biðröðinni að vinsælli sundlaug í suðurhluta borgarinnar. Þar var 37 stiga hiti í dag. Og í dýragarðinum í Bristol í Bretlandi var ýmislegt gert vegna hitans. Þar fengu páfagaukar klakasleikjó og mörgæsirnar komust í kalda sturtu. Elín Björk, liggur beinast við að spyrja þig, af hverju svona heitt og eru þetta loftslagsbreytingar? Já, það svona heitt vegna þess að það mjög hlýtt loft frá Afríku sem að nær þarna upp til Evrópu. Já. Og nýjustu fréttir herma að það hafa voruð 42,6 stiga hiti í París, þannig að metið frá því í hádeginu fallið. Já, þetta eru loftslagsbreytingar. Grunnhitin jarðar, hann bara orðin miklu hlýrri heldur en hann var fyrir 50 árum. Og hvað segir okkur framhaldið? Já, þetta loft sem sagt gengur núna, það kuldaskil sem ganga frá hafi og yfir til vesturs eða yfir til austurs. Mm-hmm. Og ídærin að vera þessum rosalegu hlýjundum áfram yfir Norðursjó og yfir til Skandinavíu og síðan til Austur-Evrópu. Mm. Og það til dæmis spáð 30 stiga hita í Bergen næstu 3 daga. Og gott hérna kannski líka. Ég hér fáum við hita og svolítið raka líka en það útlit fyrir það hlýni loksins á norðan austanverðu landinu melgina. Herri, þú fer yfir þetta og meira til strax að loknum íþróttum. En mikill fagnuður braust í dag út í höfuðborg Puerto Rico eftir að ríkisstjórinn sagði af sér. Ástæðu afsagnarinnar eru hneykslis- og spillingarmál sem urðu kveikjan að fjölmennustu mótmælum í sögu landsins. Leyniskjöl sem opinberðu spillingu og fordóma ríkisstjórans Ricardos Rosello voru birtu miðjan mánuðin. Þau eru til þess að mörg 100,000 manns komu saman daglega í höfuðborginni San Juan og kröðust þess að hann segði af sér. Og Rosello lét undan þrýstingnum í gærkvöld. Luego de escuchar el reclamo, hablar con mi familia, pensar en mis hijos y en oración, he tomado la siguiente decisión. Con desprendimiento, hoy les anuncio que estaré renunciando al puesto del gobernador efectivo el viernes 2 de agosto del 2019 a las 5 de la tarde. Estuvimos esperando todo el día para poder ver este momento y gracias a Dios se nos dio. Nosotros somos la generación que no se deja y vamos para adelante y vamos a sacar a todos los corruptos que se creen que no los podemos sacar. Esto es simplemente el comienzo de una nueva era. Rosello fyrsti ríkisstjórinn til að segja af sér í nútíma sögu Puerto Rico. Wanda Vázquez tekur við á honum en hún verður önnur konan til að leiða eyríkið sem að hluta undir stjórn Bandaríkjanna. Og illa statt fjáraslega eftir að fellibylurinn Maria olli þar mikilli eyðileggingu fyrir 2 árum. Bandaríkjastjórn setti nefnd yfir ríkis fjármál Puerto Rico sem hefur skorið niður í ríkisrekstri vegna mikillar skuldasöfnun. Que después estar decaído por el huracán María, pues se sientan que pueden sacar a un gobernador y yo espero que después del gobernador que logren sacar la junta también. No solamente vamos a estar luchando por la renuncia del gobernador sino las demás cosas que vamos a estar luchando como la auditoría del país contra la Junta de Control Fiscal y seguir con la economía de Puerto Rico para tener un mejor futuro para nuestros jóvenes y niños. Nýr Herjólfur siglir jómfrúaferð sína frá Vestmannaeyjum til Landeyjahafnar eftir þabil stundarfjórðung. 2.5 ári frá því að sami var smíði skipsins og upphaflega átti að afhenda það í júní í fyrra. Vegagerðin fékk skipið loks afhend ári síðar í byrjun júní síðastliðins. Skipið kom hingað til lands um miðjan júní og til stóð að hefja áætlunarsiglingar um miðjan þennan mánuð. Nú loks komið að því og Eva Björk Benediktsdóttir, já þarna varstu, fréttamaður, um borð í nýjum Herjólfi. Já, ekki bara allt klárt fyrir jómfrúarferðina, Eva? Jú, það allt að verða klárt. Ég nokkuð viss það. Á leiðinni til Eyja, þá voru skipstjórnir að pakka saman dóti sem þeir ætla að taka með sér eða tóku með sér yfir í nýja Herjólf. Og hérna hjá mér Ívar Torfason skipstjóri. Ívar, hvernig leggst þetta í ykkur? Bara ljómandi vel. Þetta náttúrulega stór dagur og hérna búið að bíða lengi eftir þessum degi. Og verður söknuður af gamla skipinu? Auðvitað verður mikill söknuður af honum, hann búinn að þjónast okkur vel síðan 92. Og hvað, hvernig sjáðu ykkur fyrir þetta verði? Heldur þetta verði auðveldara að fara á milli?
Já, það er alltaf tilgangur með að fá þetta skip. Þetta er hannað fyrir nýju höfnina og ætti að vera mun auðveldar að fá að sigla á þessu skipi. Þeir öflugan stjórnbúnað á að vera meiri ráðföstu og öruggari siglingar. Hver helsti munurinn fyrir farþegana? Þetta náttúrulega nýtt skip og allt öðruvísi hönnun, bíladekkið og svona þetta nútímalegra. Þannig að vonandi verða farþegar mjög ánægðir með skipið. Og hvað í gangi hérna núna? Hvað ertu að stýra skipinu hérna fyrir aftæði? Núna hann að bakka skipinu að höfn í Vestmannaeyjum í fyrsta skipti, í fyrstu ferðina þar að segja. Þannig að við erum bara að byrja. Þið eru bara að byrja og eru farþegarnir þá, já, þeir eru komin borð og hvað verða farðar margar ferðir á dag? Það stendur til að sigla allana 7 ferðir á dag, alla daga ársins og eins og sér hérna á bryggjunni, þá er bryggjan full af fólki fyrir fyrstu ferðina. Þannig að það bara spennandi. Já, heyrðu, og við þökkum fyrir það og bara kveðjum hérna og nýja Herjólfi. Takk fyrir þetta, Eva Björk, já, borð í nýjum Herjólfi sem að fara í jómfrúaferðina nú rétt á eftir. En við förum til Akureyrar því þar eru viðgerðir loks hafnar á skemmdum sem unnar voru á útveggjum Akureyrarkirkju fyrir 2.5 ári. Tjónið metið á rúmar 20 milljónir króna sem sóknarnefndin þarf að fjármagna. Akureyringar vöknuðu upp við það 1. janúar morgun 2017 að búið var að krota hatursfull orð og tákna á 4 kirkjur í bænum. Fljótlega tókst að þrífa krotið og mála yfir það á 3 kirkjum en á veggjum Akureyrarkirkju er steindklæðning sem drakk í sig svarta málninguna. Ytrabyrði kirkjunar er friðað og það reyndist flókið og tímafrekt að finna rétt efni til viðgerða. Sem að kemur frá Noregi að hluta til og þetta er sem sagt felspat og hraptinna en við höfum ekki geta komist í silfurbergnámur því að var silfurberg upplag að blanda saman við þetta. Og nú bíða 14,5 tonn eftir því að komast á veggina. Þurfið þið að fjarlægja alla gömlu klæðninguna af eitthvað? Nei, bara ysta lagi svona það sem stendur út úr til að séu auðveldara að koma lagin á, steiningalaginu. Þetta er sérstakt, þetta er fallegt. Ja, þetta er endinga gott efni, þetta er mjög gott efni. Það er alveg hægt að mæla með steiningar. En þetta er svona vandasamt að koma þess á, svo vel sé. Gestur segir ljóst að viðgerðarnar kosti vel yfir 20 milljónir króna. Það fé verði ekki tekið af sóknargjöldum, en sóknin hafi þegar fengið 9,5 milljónir í styrki. Já, fjármagnið sem við erum með núna ætti að duga til þess að taka helminginn í kirkjunni, turnana og hérna suður hliðina. Og svo stefnum við að því að reyna að taka innar hliðina restina næsta sumar ef við fáum fjármagn í það. Og það er mikilvægt að gera þetta sem fljótast þannig að verði ekki mikil áferðamunur á steiningunni. Biðin eftir grænaljósinu er orðin fyrir sjáanlegri en áður við Lækjargötu. Þar hafa verið settur upp sérstakir teljarar sem sýna hver langt er í næsta grænaljós og hve margar sekúndur gangandi vegfarendur hafa til að koma sér yfir götuna. Það getur reynst vandasamt að tímasetja ferðir sínar yfir götur, en hérna í Lækjargötunni eru núna komnir sérstakir teljarar sem gefa til kynna hvenær tíminn er að renna út og það er ráð að nema staðar. Nýju teljararnir eru staðsettir við mót Bankastrætis og Lækjargötu þeir fyrstu sinnar tegundar í Reykjavík og þeim var stungið í samband í dag. Þetta er til þess að raun og veru auka öryggi þeirra sem gangandi og allra sem fara um gatnamótin, auka öryggi þeirra, en líka bara til þess að bæta upplýsingagjöfina og því meira sem fólk veit um biðtíma og annað því betur hlýðir að umferðarreglum og öðru. Kerfið telur alltaf sekundurnar frá því að græni kallinn kviknar, en á meðan rauði kallinn skín sína teljararnir töluna 1+. Við erum að meina með því að það sé að hámarki 1 mínúta í að græni kallinn koma aftur, en vegna þess að hér er forgangskerfi strætó og þessi lengd getur verið breytileg, þá getum við ekki gefið alltaf nákvæmar upplýsingar fyrir en það eru 7 sekundur í að græni kallinn koma upp. Teljararnir eru tilraunaverkefni, en Þorsteinn segir átaksskrá að setja samskonar kerfi upp víðar ef það gefur góða raun. Hvernig líst ykkur á þessi nýju umferðarljós sem eru komin hérna í Lækjargötuna? Ég bara, veit ekki. Mjög vel. Já, af hverju? Það bara sér maður tíman og hvað maður snöggur yfir, ekki tala um það. Jú, og hvað græðir maður á því heldurðu? Þá ákveðum að fem maður kannski gefur þegar bara 1 sekund eftir og endar hérna í millinu eða eitthvað líka. Bara fín. Heldurðu þetta verði ekki druglandi? Nei, sást að ég horfði á þau. Mér finnst það bara til bóta. Ekkert óalgengt að sjá út erlendis.
Búast má við að fjölmargir leggi land undir fótum helgina, en víða land verður boðið upp á dagskrá og viðburði. Í Grundarfirði verður bæjarhátíðin á góðri stund og þar Birgir Þór Harðarsson fréttamaður. Ég vonandi í góðum gír, ekki satt? Jú, hér í Grundarfirði verður nóg að vera helgina. Það var hér að ljúka Silluborgaranum sem að ég held að sé árlega hefð á þessari hátíð eins og þessi hefður orðin svona hefur orðið á undanförnum árum þegar að grundfyrðingar bjóða heim til veislu. Hátíðar dagskráin hófst svona með kannski óformlegum hætti á mánudaginn þegar að útvarp Grundarfjörður, útvarpsrás hátíðarinnar var sett í loftið. En hérna eru hjá mér Björg Ágústdóttir og bæjarstjóri í Grundarfirði og Greta Sigurðardóttir framkvæmdastjóri hátíðarinnar. Greta, hvað verður að vera helgina? Í kvöld þá munum við byrja hérna með stórglæslega tónleika þar sem hæfileikaríkt heimafólk mun skemmta og aðrir góðu gestir. Svo á morgun þá verður brekkusöngur og við höfum lagt upp með að heimafólk skemmti og bjóði heim þannig að á morgun eru hjón að bjóða í súpu og svo verða garðtónleikar. Já. Og hérna fyrir aftan okkur, ég veit ekki hvort þið heyrið það hlustendur heima í stofu, en það eru hljóðpröfur hérna fyrir tónleika í kvöld þar sem þú ætlar að tróða upp, ekki satt? Jó, jó. Stúlnabandi Mæk. Já, akkurat. Björg, svona hátí hlýtur að vera lyftistöng fyrir bæjarfélag eins og þetta. Já, það er út af fyrir sig afrek fyrir svona lítið samfélag, 900 mann samfélag að halda svona öfluga hátí. Þannig að þetta svona sýnir okkur hvers megnug við erum, efli samstöðuna og þetta er svona þetta sem þetta gengur allt út á. Þetta er að vera eiga góða stund með vinum, fjölskyldu og hafa það huggulegt saman. Og fyrir utan það þá er eitt líka sem er mjög mikilvægt að það fara allir í að taka til fyrir hátíð, sko, eins og fyrir góða fermingarveislu. Það er mjög mikilvægt. Takk kærlega fyrir það. Og þá kveðjum við héðan úr Grundarfirði það sem er mega stuð. Takk fyrir það, Birgir Þór Harðarsson í góðum gír í Grundarfirði. En það er komið að Kristjönu Arnarsdóttur sem ætlar að segja ykkur hvað verður helst í íþróttum kvöldsins. Sundmaðurinn Anton Sveinn McKee náði lágmarkinu fyrir Ólympíuleikana í Tókíó á næsta ári þegar hann synti í undanrásunum í 100 metra bringusundi á HM í 50 metra laug í Gwangju í Suður-Kóreu í nótt. Íslenska karlalandsliðið í handbolta skipa leikmönnum 21 árs og yngri endaði í 14. sæti heimsmeistaramótsins á Spáni í dag. Ísland tapaði naumlega fyrir Serbíu í lokaleiknum. Og Pia Sundhage er nýr þjálfari brasilíska kvennalandsliðsins í fótbolta. Sundhage er fyrsti erlendi þjálfarin sem tekur við A-landsliði í fótbolta í Brasilíu. Og þá má bæta við þetta að Valur eru komin 1-0 yfir á móti Búlgaríumeistrunum Ludo Goretz í undankeppni Evrópudeilda í fótbolta. Leikurinn fer fram á Hlíðarenda og stendur nú yfir en Valsmenn sem sagt 1-0 yfir. En nú komið að við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Heilbrigðisráðherra segir skort á heilbrigðisstarfsfólki vandamál á heimsvísu. Stjórnvöld eru að reyna að fjölga hjúkrunarfræðingum en það sé á ábyrgð Landspítalans að koma í veg fyrir að alvarlegt ástand skapist. Ný ríkisstjórn í Bretlandi hefur tekið upp harðari afstöðu gagnvart Evrópusambandinu, segir Ólafur Harðarsson stjórnmálafræðingur. Boris Johnson, nýr forsætisráðherra, segir ekki hægt að fallast á núverandi samningum útgöngur ESB. Hitamet féllu víða á meginlandi Evrópu í dag og stjórnvöld hafa gefið út viðvaranir vegna hitabylgjunnar sem nú gengur yfir. Nýtt met var sett í París þar sem hitinn náði tæpum 43 gráðum. Þingmaður Pírata segir að skipun Ásgeirs Jónssonar í embætti seðlabankastjóra veki ekki traust á stjórnvöldum. Hún hefur verið ótímabær vegna starfa hans fyrir bankahrunið. Og þá er þessum fréttíma lokið. Það er næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 á kvöld og alltaf má finna nýjustu fréttir inn á ru.is en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið þið sæl.